south, take the first exit and stay on A352. Cannot let. No, come on. I won't be on it. แล้วมันซูมยังไงไม่รู้ Yeah, just let you know. Okay. Here we from the hotel, namely lock something. The room number 5. Okay. Early morning in Lyme, Regis, a small town in Devon. Our second day for the road trip in the southwest of England. Our car parked there, over there. Lyme, Regis, small town. And here is the room. Yo. Yeah, and that's my wife. Classic one. Everyone want to come here, né? Want to stay in this hotel. Rock what? Rockport Rock Rockport นะ Rock Port. in Not quite sure. The Rock Inn maybe, né? Okay. Rockpoint Lock Point อ่ะ Okay. นี่ Okay. More to come. You already took the key, นะ Very classic hotel. Yep. The town well known for the fossil. Crab. Small one. You see? Yeah. Oh, yeah. You hear that? ซูมได้ไหม How to do that? How to zoom นะ Over there? หมุน Okay. Over there. Yeah. Okay. We park over there. We rent a BMW Series 3.
See? Okay. Here, our current. It's 6 a.m. in the morning. Let's say 6:10, 6:15, around there. And here is the landmark of the town, I would say. Not sure, but I think maybe we can call that. Okay. So it's second day. The first day is journey day. We drove from the airport. ฮะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ฉันจะดูก่อน ไม่เป็นไรผมก็แค่เช็คนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยปิดไปก่อนนะคะใส่Okay. So you're gonna see the hotel that we are staying in. It's just next to the landmark of the town. I assume this is the watch, the clock. So it's very early in the morning. So this is the car that we rent. The sun is rising. Uh-huh. Can we go over there just for a while? Okay. Be careful. มีปลาหมึกด้วยอ่ะนี่ดูข้างบนหัวเลยดูข้างบนหัวดูนี่ข้างหลังนี่เห็นไหม ฮะแบะ เราจะเข้าไปไหมหรือไม่เข้า ก็ อัพทูยู มันมีอะไรไหม ไม่มีหรอกมันก็คงเป็นร้านค้า โอเค มันก็เป็นร้านนี้ก็เป็นไม่หรอกไม่เข้าเลย so Hmm.
Yeah. Okay. ฉันว่าใช้กล้องเดียวนั่นแหละเธออยู่ไปถ่ายไป เดี๋ยวฉันจะถ่ายให้ ฉันถ่ายรูปกับตรงนี้ดีกว่า เดินนำไปก็ได้ มากินขยะ The symbolic of the tower. มันคืออะไร มันเป็นรูปมันเป็นแบบมีไม้มีแบบมีดิคนไม่มี เนี่ย นี่ไงไอ้พวกดุมันดุนะเธอ เจ้าพวกเนี้ยครูแต่ตัวเนียนมาก วู้วู้ สวยมาก วู้วู้วู้ colder than I thought อ่ะ พอเราไปอยู่ตรงนู้นแล้วเรามองย้อนกลับมามันจะสวยมากเพราะมันจะ we can try นะอ๋อ ไปอยู่ข้างล่างตรงนู้นแล้วมันจะมองกลับมาเห็น โอ วิว เค oh over there ความติงโอแดง something over there นะเฮ้ย อันนั้นคนเหรออยู่ข้างในนั้นไม่เป็นทุ่นเฉยๆฟ้าคนหรือทุ่น เนี่ย แล้วเราก็ลงตรงนี้แล้วก็เดินมา อืม ต้องเดินข้างล่างต้องมาถึงตัวมันจะเห็นตึกนี่มีตัวเล็กๆข้างในนี่มีช้างมันเป็นมันเป็นแบบเหมือนโปรแกรมที่มันมีตั้งแต่ที่เราอยู่เวิร์กแฮมอะหรือที่ทุกที่บริสตอลมันก็เคยมีตัวพวกนี้ไปตั้งวาง อ่าฮะ อันนี้น่ารักจัง Joe okay good that guy painted by Seagulls here very colorful small house storage I think or maybe some kind of space for the rent
You can store your equipment. Ôi, yo. So it's 7 a.m. early in the morning. We walk here for an hour already. Pop soap. Yeah, with the elephant. We also come from the elephant town in Chiang Mai, Thailand. I'd be surprised that they also have elephant here. A lot of elephants. And a symbolic landmark. Oh no, symbol. It's actually special Event, festival. it's like the donation scheme. Okay. Yo. So here's the map. Okay. Not too big, not too small. Wonderful in the morning. Crowded in the afternoon for sure. เราอยู่ใกล้ไดโนเสาร์นะ ไหนไดโนเสาร์คืออะไร ฟอสซิลอ่ะยาว Okay, the big gun over there, our hotel. You may not believe a lot of people want to have a photo with this hotel and they upload to the social media everywhere. Very famous spot, even it is just a hotel. Some fancy spots here and there and over there. Okay, here from our room we can see a very good view of Lyme, Regis inside our room. Here and there. Car park nearby. Classic house. The hotel style.